ท่านก็เป็นนักเรียนรุ่นเดียวกับท่านอาจารย์มลินะครับก็มีความรู้เกี่ยวกับทางด้านการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำเนี่ยมามากกว่า 45 ปีนะครับแล้วก็ทางด้าน Iprs เนี่ยก็ประมาณมากกว่า 25 ปีนะครับก็ขอได้เชิญดร.เจสซี่ แชปเปอร์นะครับ Can you hear me? Where do you want to stand up here? I'm going to probably be over there out of the way. You could go. Okay, so the technology that we're going to talk about today, just as an introduction, this is a flowing water technology that we've developed inside of a pond. This is not static pond culture or what we would call traditional pond culture that we practice it or have practiced it for many, many years. ระบบ Iprs เนี่ยครับก็เป็นระบบเรสเวยนะครับที่อยู่ในใบบ่อนะครับจะไม่ใช่ระบบน้ำนิ่งๆเหมือนที่แบบดั้งเดิมที่เราทำนะครับ Now make no mistake, yes, we grow fish in the raceways, but the real action here is in the pond. It always was. And we try to make the water flow boldly around and around the pond using the gear that we'll show you. And that's what processes the waste load so that we can grow a lot more fish per unit of water. ระบบนี้ไม่เฉพาะที่จะมีการกระทำอยู่ในเซลล์อย่างเดียวนะครับก็คือจริงๆแล้วมันเป็นทั้งระบบทั้งบ่อนะครับเพราะว่าน้ำเนี่ยมันจะต้องไหลทั่วบ่อนะฮะแล้วก็มันจะทำให้เราสามารถเลี้ยงผลผลิตต่อหน่วยได้มากขึ้นI just came down last night from Vietnam, and I was talking to the folks there about, what would you think if the Mekong stopped flowing? What would it do to the environment in the river and immediately around the river if the river stopped flowing? It would be disastrous. This is why what kind of made me start thinking about this as a way to engage and partner with Mother Nature in doing this type of aquaculture. ดร.เจสซี่เพิ่งมาจากเวียดนามเมื่อคืนนี้นะครับแล้วก็เขาก็ได้ถามคนเวียดนามว่าถ้าเผื่อแม่โขงนะครับหยุดไหลเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นนะครับแน่นอนก็จะมีปัญหาในเรื่องของสภาพแวดล้อมตัวระบบนี้เองก็จะถ้าเกิดเราทำเป็นระบบอย่างถูกต้องก็จะสามารถช่วยในเรื่องนี้ได้So again, this is an enhanced aquaculture technology that uses flowing water as the principle that makes it work. คือการโปรของวอเตอร์ของน้ำเนี่ยมันจะเป็นระบบหลักของระบบนี้นะครับ Now we use these units these tools we call white water units. They're typically floating in the pond.And they are what make the water move around. We use it to mix the water vertically, but also push the water so it's moving around and around the pond in a more horizontal fashion. ตัวเครื่องมือที่สำคัญเรื่องตัวนึงก็คือ White Water Unit นะฮะ WWU ตัวนี้เนี่ยก็จะทำการ mix อากาศกับน้ำนะครับทั้งด้านแนวตั้งแล้วก็ push ผลักให้น้ำไหลไปข้างหน้าด้วยนะครับAnd as Lucas was saying a moment ago, this technology has been worked on, researched, and whatnot for many years. And this is a matter of interest. Before I came to the job that I'm doing now in Auburn, for the 30 years prior to that, I worked in industry, trying to push the envelope and become more and more efficient as a producer within the aquaculture business or industry in southeastern U.S. So.Even though I work at Auburn nowadays, I come from industry. I'm kind of where you folks are from, a lot of you. ดร.เจสซี่ทำศึกษาเกี่ยวกับระบบนี้นะมากกว่า 25 ปีนะครับก็เริ่มจากที่ออเบิร์นนะฮะมหาวิทยาลัยออเบิร์นแล้วก็ได้เรียนรู้ได้ดัดแปลงมาจนกระทั่งทุกวันนี้นะครับ So today, this seminar is going to be about teaching you how to use this technology to make money.
That's what it's all about. Can we make money, but at the same time, we want it to be a sustainable business. That means to me, it has to be sustainable financially, it has to be sustainable within the environment, and it has to be sustainable with the folks who work in it. ครับก็วันนี้เราก็จะมาเรียนรู้ในระบบเรื่องของ Iprs กันนะครับแล้วก็จะทำให้ทำกำไรจากระบบนี้แต่ว่าก็ไม่เฉพาะการทำกำไรอย่างเดียวเราก็จะต้องมองในเรื่องของสภาพแวดล้อมในเรื่องของผลผลิตที่ได้นะครับด้วย Now, most of you arrived here today probably in a car, some kind of automobile, maybe a motorcycle. And when you did that, you were operating that machine by certain principles. Not particularly difficult, but you have to operate it according to those principles, otherwise what happens? You have a wreck. This is the same thing. If you operate it correctly, it will respond to you. This is very management responsive technology. So this is something that you can do, but you got to operate it according to the principles. ระบบนี้นะครับก็มันมีหลักการที่เราจะต้องทำตามนะครับดร.เจสซี่ก็ยกตัวอย่างเหมือนว่าเราขับรถหรือว่าขี่มอเตอร์ไซค์นะครับต้องมีหลักการเราอาจจะโดยทำโดยไม่รู้ตัวแต่จริงๆแล้วมันมีหลักการในระบบนี้ก็เหมือนกันนะครับจะต้องใช้หลักการเนี่ยทำแล้วก็มาควบคุมในการทำระบบนี้ให้มันประสบความสำเร็จ Conversely, as I said, don't operate according to the principles, you will not get the performance that we say. As Lucas was alluding to earlier, there have been folks in Vietnam or other places, not also right in Alabama where I live, that only partially adopt the technology, and what that does is gets them in a wreck. And we don't want any grower to spend money to get in a wreck. We don't need that. อันนี้สำคัญมากนะครับถ้าเกิดไม่ทำตาม principle หรือว่าหลักการที่เรากำหนดไว้ให้เนี่ยมันก็จะเสียเวลาแล้วก็เสียหายนะครับอย่างประเทศเวียดนามที่เกิดขึ้นนะครับ Okay, let's start talking about a little bit of the details. We install a raceway in a pond. We will install one raceway if we have 10,000 cubic meters of water. One raceway for 10,000 cubic meters of water. ในการคิดในการติดตั้งระบบ Iprs นะครับก็คือ เรสเวยนึงเนี่ยจะต่อ 10,000 คิวบิกเมตรลูกบาศก์เมตรนะครับ Okay. That raceway, the dimension of that raceway, and this is the production part of it where the fish are held. The fish are held in 22 meters, 5 meters deep, 5 meters wide and 2 meters deep that constitute a total of 220 cubic meters. เรสเวยตัวหนึ่งเนี่ยก็มีดิเมนชันมีขนาดยาว 22 เมตรนะครับกว้าง 5 เมตร แล้วก็ลึก 2 เมตร ซึ่งจะเป็นพื้นที่อยู่ 220 ลูกบาศก์เมตร Now, as I say, this is where the fish are held. We're going to tell you a lot more detail about the raceway, but I wanted to kind of introduce the concept. But that raceway, like I said, is about 220 cubic meters, and it has great flexibility in that it can culture many different species or sizes of the same species using this technology, this raceway or river and pond technology. เดี๋ยวเราจะเข้าไปในรายละเอียดในแต่ละเซลล์นะครับในรายละเอียดของเซลล์แล้วก็ระบบนี้ก็สามารถที่จะดัดแปลงได้แล้วก็สามารถเลี้ยงได้หลายสปีชีส์ในแล้วก็หลายไซส์นะครับ And because these fish are confined, we have the opportunity to collect a significant amount of the waste that they produce in what we call a quiescent zone down at the downstream end of the raceway. ระบบหนึ่งที่สำคัญก็คือตัว waste collection นะครับเนื่องจากเราเลี้ยงด้วยปริมาณสูงมันก็จะมีของเสียที่ผลิตออกมาดังนั้นเราก็จะต้องมีส่วนในของ waste collection As I said earlier, this is probably the biggest thing that you can take away today, is that even though the fish are in the raceway, the real action is in the pond. The pond is the biofilter, and we're trying to make it an enhanced biofilter by
aerating and moving and mixing the water throughout the pond and help Mother Nature help us. ข้อผิดพลาดที่ผ่านมาของทางอื่นนะครับก็คือส่วนใหญ่ก็จะเข้าไปสนใจในเฉพาะปลาที่อยู่ในเซลล์นั้นแต่จริงๆแล้วตัวบ่อทั้งหมดเนี่ยมันจะเป็นตัวหลักสำคัญในการส่งเสริมมันเป็นไบโอฟิลเตอร์ที่จะทำให้ผลผลิตของปลาที่อยู่ในเซลล์นั้นได้ผลดีขึ้น We want to have all the biota in that pond, the phytoplankton, the zooplankton, the bacteria, all of those living things, living organisms in the water working for us in breaking down this waste load. ก็ระบบไบโอฟิลเตอร์นะครับก็จะช่วยบำบัดให้เราเพื่อที่จะให้เราเลี้ยงสัตว์น้ำได้ดีขึ้น I told you this was not a complex technology. It is quite simple, but just like riding a bicycle, you have to ride a bicycle with your eyes open and your feet on the pedals. We have to do similar kinds of things as we operate this technology. ก็ดร.ซิสตี้ก็บอกว่าระบบนี้มันเป็นแบบมันง่ายนะครับก็มันเป็นหลักการที่จริงๆแล้วก็ไม่ได้ซับซ้อนอะไรมากมายนะทุกคนก็รู้ดีเพียงแต่ว่าบางทีเราอาจจะเข้าไปรบกวนมันนะฮะซึ่งเดี๋ยวเราจะพูดต่อไป So as I said a moment ago, 10,000 cubic meters, one raceway. If you have a 1 hectare pond, 2 meters deep, that's 20,000 cubic meters, so we can have 2 raceways. It requires. Go ahead. ก็คือตามดิเมนชันเมื่อกี้นะครับถ้าเกิด 10,000 ลูกบาศก์เมตรแล้วก็มีความลึก10,000 ตารางเมตรแล้วก็มีความลึก2 เมตรก็เท่ากับ 20,000 ตารางเมตรก็สามารถมี2เรสเวย์นะครับ It does require electricity 100% of the time, and it's designed for using high quality floating feeds that hopefully include U.S. soy. อย่างที่บอกแล้วนะครับระบบนี้จะต้องใช้ไฟฟ้า 100% นะครับห้ามพลาดนะครับเพราะมีคนเคยพลาดมาแล้วก็ใช้อาหารที่มีคุณภาพสูงแล้วก็ต้องลอยน้ำด้วย If you want to make money, you have to adhere to these operational principles that we will teach you. ครับก็เน้นในเรื่องของหลักการที่เราจะพูดต่อไปนะครับ It requires you to work carefully, understanding the technology and operating it accordingly. And you do this, it's a significant investment. So this is not something to take lightly if you plan to do it. ครับก็เหมือนกับการเลี้ยงสัตว์น้ำทั่วไปเราก็ต้องมีความเอาใจใส่ในการทำการจัดการต่างๆนะครับแล้วก็ระบบนี้ต้องใช้เงินทุนในการทำระบบนี้ Now, while I told you most of the action is out in that open pond, we do use some specific equipment in order to have that open pond working for us most robustly. So even though, as I told you, the action is in the pond, we're going to spend a significant amount of time teaching you about the tools that we use. ครับระบบนี้ก็จะใช้เครื่องมือที่พัฒนาขึ้นมาแล้วก็เอามาใช้ให้เกิดประโยชน์และรวมทั้งอุปกรณ์ที่จะต้องมีสำรองไว้ด้วยนะครับ Okay, this is a SketchUp image of a fictitious pond somewhere in Thailand, and I've put the arrows in there to indicate the flow around and around the pond. The flow is continuous and robust. When you walk up to the pond, you can look at the pond water and see the water moving around and around the pond. อันนี้ก็เป็นดีไซน์เป็นสเก็ตของรูปแบบบ่อที่ระบบ Iprs เนี่ยนะครับก็จะสังเกตได้ว่าอันนี้ประมาณ 20,000 ลูกบาศก์เมตรก็อาจจะประมาณ1 เฮกตาร์ความลึก2 เมตรนะครับก็ถ้าเกิดเราเดินไปรอบๆก็จะมองเห็นว่าน้ำเนี่ยสามารถหมุนเวียนนะครับผ่านระบบที่วางไว้แบบนี้แล้วก็มีเซลล์อยู่2 เซลล์นะครับ As I told you a moment ago, this example here is a 1 hectare pond. It's 2 meters deep, so it has 20,000 cubic meters. Therefore, we've been able to install 2 raceways over here on the side that together have about 440 cubic meters
of raceway volume. ก็1 เฮกตาร์นะครับลึก2 เมตร ก็จะได้ 20,000 ลูกบาศก์เมตร ตัวเซลล์เนี่ยจะมีพื้นที่อยู่ 440 ลูกบาศก์เมตรนะครับ ซึ่งก็คิดเป็นประมาณ 2.2% ของเนื้อที่ทั้งหมด Okay, right here are two of the white water units that we've been talking about, and those are attached to the front end of the raceway and push water through the raceway. But there's two more in the open water, one here and one here, that help create that river flow around and around the pond. ในระบบนี้ก็จะมีตัว White Water Unit อยู่ 2 ตัวอยู่ที่เซลล์นะครับที่จะทำหน้าที่ผลักน้ำแล้วก็เพิ่มผสมอากาศเข้าไปในน้ำแล้วก็ยังมีตัว White Water Unit ข้างนอกอีก 2 ตัวรวมเป็น 4 ตัวนะครับต่อ 1 เฮกตาร์ลึก 2 เมตรเท่ากับ 20,000 ลูกบาศก์เมตรนะครับก็จะมีตัว White Water Unit อยู่ 4 ตัว So as you see from that example, you should realize that pond volume dictates what we plan to produce. If the pond only had 10,000 cubic meters, we could have one raceway. If that same pond had 30,000 cubic meters, meaning it was 3 meters deep, we could install 3 raceways. But it's all driven by the volume of the pond unit. ตัววอลลุ่มของบ่อจะเป็นตัวกำหนดว่าเราจะมีเรสเวย์กี่อันนะครับถ้าเกิดเรามี 10,000 ลูกบาศก์เมตรก็จะมีได้1 อันแต่ถ้าเกิดเรามี 30,000 ลูกบาศก์เมตรก็จะมีได้3 ตัวนะครับ Now, it's just points of interest here. Larger ponds are more efficient than smaller ones when it comes to using or installing the In Pond Raceway System. And so it's typically more efficient to combine small ponds and make them into a single larger pond for utilization of most efficient utilization of this technology. ข้อสังเกตของระบบนี้ก็คือว่ามีบ่อขนาดใหญ่จะให้ผลประสิทธิภาพได้ดีกว่าบ่อขนาดเล็กนะครับถ้าเกิดเรามีบ่อขนาดเล็กก็คอมไบน์กันรวมกันนะครับทำให้เป็นบ่อใหญ่ๆมากขึ้น And there are a number of different ways to remove the let's say cross levees if you're expanding from 5 or 6 ponds and you're making that into one pond. There's some techniques that work really, really well so that you don't have to move soil any further than you have to. ในการรวมบ่อก็สามารถที่จะมีเทคนิคอาจจะไม่ต้องมูฟดินทั้งหมดนะครับก็จะได้ประหยัดบางอย่างเช่นบางบ่อที่มันติดกันเราก็อาจจะเหลือตรงคันไว้เพื่อเป็นการบังคับน้ำ